Naimbag nga oras yung amin papagayam. Hit ita, at to'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastalati Vlog! Oh, ayos! Nakakondisyon man rin. Oh, anya? Mabalin mo, ti lumaban, kawitan. Ay, apo! Muna ti sumumpat Nay, Mangkaryas! Sarsaritang samot ay kadarisayon! Ay, wala! Itartarawak naman nga nina ti sangarot asag sa sangaribo a piso saan. Talaga sigurado na mga bag, Mangkaryas? Ay, sus! Siyak pa iti ko na maitorya. Sana pa'y anatudingan na nagtaday. Iso nga isaganang tipos tam. Tay idayo into Domingo. Una! Yawis mo kadag iti kakadwa tapno mairaman da iti swerte. Ibagak ka damang daris! Sigurado ang pumustadan tumad! Rumbang laeng Kadidan to man nagtilmo-tilmon ditan nga uray sandamot amang mangan. Kakasidamat. Sige! Ibagak ka dag iti kakadwa tayo ang mapandumay dayo iti panlutan! Yan kitamot Nodan mabalin mo nga ipalot kadag iti tarakin mau. Talagamot nga damang karyas! Kumusta kang tumot ang iti manok ko? Ay, di talaga ayam tongga. Anyat sirbe, tiri ni Bribon tong abakag nga ay nudyak pumusta. Tapno manayunan. Kakaisuna ako kuha tayo akanayon ti swerte. Ay, apo ka, Torya, balasang ko. Niinang mat! Di man sang ka sa uday balasang ko! Barok ko na yung kadilaktan! Ay, por Diyos ka ngayon, anak. Saan mo't ang narigat balikson day ito? Ay, no maminsan, pagyamanak pa'y kiteng tinasapa apa nagurnos dagiti sa kaday di amam. Anya? Agyam-yaman kayo? Tanasapaan na tayo day di amang? Ay, katuan na. Tano si bibiyag pa'y lang at aday di amam, ang mga nubaldado kan. Wala ya. Ay, hindi ka kadi akong ungot, Inang. Inang, agpartiak iti manok, Ha? Ay, adda mabali na partyan ayabaraw. Daa? Amukot, ang makasidsida kayo manin iti kimol. Ay, alangaro dun barok. Ay, mangtiliw kanta oray siya kung timang lamaw. Lakay, nagpadigo ni Torya alak yun iti si data. So asaan ako nga agluto pa iti si daan. Anyat impadigo na. Tinula amanaw. Ay, nagimasay. Ay, nangruna no nasagpawan iti bulong ti silay. Ay, papayakin bulong sili ti sakpaw na. Ay, di mo nga urayan alumamiis Aggaukan at amangantan. Ay, sus. Ay, sus. Nakagao akon Ay, na. Ay. Agurura yun dyan bakan iti lamisaan. Iso nga umaikan lakay. Ay, sus! Dahil takot ti magustuakan ka bakit? Ada ko operasyon mo kanya kalakay mau. Ay, lakay ka nga raw. Asawa ka nga raw, Mike. Siyempre, love ka. Kan may sa madi, ti agri-kriker nga agasawa. Tatakiasan ti swerte. Ako na da. Talaga mo. Ay, mayat ti ayam mo umday tatinula. Ala, mangantan lakay. Ibusan ta day ta na iparada. Inlasin ako ni Lilian, iti si Dana. Ay. Napanan ay Ay, siyempre. Bakasyon ita. Awan surruk na, iti pangisursuruan na. Talaga aswertita bakit? Uray may sa ti anak tata nasingpat. Ken matultulungan na tan. Maestra ako naman. Katuin mo, maestra. Sige, mangantakit din. Di ka sumanao. Tapno saan abayaw awan tiraman to'y tinula si data. Agyamanak ta nakisinara kamit lang kanyak, Lilian. Nagpakadak ka ni nanang ko. Kunana nga isunti makaamo ka ni tatang. Istrikto ni tatang mo. Medyo. Amumatan ni tatang ko. Huwag matkit di Masansan na makita kayo palutan. Kanayon ijay. Uray awan ipalot na, mapanlat ta. Makipuspos ta kanayon. Kahit
Kanayon mo ta mga bak? Wen ka no? Jak man lang amin agdamdamag. Palot mo ti bisyo ni tatang ko. Isa na lang, daman mano a pumusta. Sala pumusta no, day laban na manok na. Naimimbag ti kasjay Basbasit ti abak na. Depende mo't lang day ta, Lilian. Anya depende. Siyempre, ad-ado ti gundaway na ang mga abak ti pusta, day tay kanayon ti pusta na. Masubot na kanayon ti abak na. No agswerte ang mga abak a kanayon. Wen, ngam sugal dayta. Uwan matkit di Ngam nabayagan ang naaklon ko kasjay ni tatang ko. Total, nakalpasak matan iti kursok. Mangmanggedak matan. Ang imsiyat. Saan ako na maibagay ken ka? Tadyak samutan may tuloy ti korsok. Aton, Ang mga nudi na kaya't ang manugangan ni tatang mo. di mo panunutan ti kasta atoy. Basta agsingsingpet ka. Awan mat nga ta ti problema. Sapay ko Yam amukan to ka ni tata. Ako oray saan pa Papyularat ngamin ije palutan. Ang mga nudi na kaya't ang manugangan. Numaamon ng istambayak. Saan ka nga agpanunot iti kasta kunakmanen. Basta agsingsingpet ka. Awan mat nga ta ti di na pangayatan ken ka. Kumusta, maestra? Ha? Si kamet, manang torya. Lilian, kunamlatan kanyak. Ijay lang ang eskwelahan ti pakaawaga kakasta. Nasus, humble ka talaga. Kumusta nga dyan, nobyong? Ha? Ala, ang mga numanggag na ka ni tatang. Kaya't mo asawan? Di mo pa impod no? Nga dan, nobyong? Saan pa Ay, sus, impod no mon. Narigriga, no sabalin to, ti pakaman na. Wen nga rod. No siya? Kaya't kung day nga atuya para ken ka. Kabibes milakit dig ni tatang mo. Pag ko naamot manang torya. Siyempre, nalaingag tarakan iti manong. Dagiti pa'y winner ti tarakan na. Ngam no daduma. Kaya't ko amang ibagakan ni atoy nga agsapulan iti sabali at trabaho na. Ha? Isa na. Nagmayat to, pa'y tagtarakan ni ti manong. Nang runa, no para palot. Nadaras ti isiserrak ti kwarta. Oh, kita anak man. Ha? Ado ti gumatang kadagiti patanurag. Adayo pa'y anangingi na ti presyo dagiti para palot. Sugal nga min dayta. Ay sus! Praktikal ti biyagitan, Lilian. Naimbag ata ka na yun ang mga bak ni tatang iti pusta. Tano saan ay, jak lamon. Sport ni Mang Karyas. Mabak, awan di takin ko na. Kastala ti biyag ko na lang. Mayaw awanan ti sakit tinakam na, anaabak. Hay, banat! Hoy, kasta! Ributan tanan! Oh, kasta! Hoy na! Naglawagan ti swerte, Mang Karyas. Ay na! Talaga aswerte tayo maraming Torya! Ay, buwina sa kanayan! Ay, diyan! Ay, diyan, Torya! Ako ripaspasan dyan na padata akalaban dyan manok ko! Nangabak tayo man ang Mang Karyas. Ay, kukuha tayo man ang tinaimbag, agasan. Tatang, naimbag ta na danon kayo diti balay. Ay, siyempre, di off kumot ita Ay na, dakil man ang tinabak ko. Iti impalot mi amanok tayo, edi kalman. Kanayon ti buwinas ni tatang mo, Lilian. Nasayat, Si kagay mo balasang kao. Kumusta mo ti trabaho? Nasayat matatang. Kat wan gayam. Adda kadwa kasi mangpet. Adda pay la di taruar. Asinaw? Ay, sino nga ti kadwam, anak? Kwa. Am-amuyo mat ni atoy, tatang. Jay kanayon e jay palutan? Wan. Am-amuyo? Makit-kita makasarsaritak. Ang jak amaw no taga-anaw. Apay day jay nga atoy?
Iso ti kadwak, tatang. Iyam amok kada kayo, gaputan. Tagar-aram ka kasta kaday. Wano nubyo maun. Ha? Ay, saan ko pa'y anubyo, tatang? Ay, kunak nubyo maun. Ayan na ngay. Pastor ka ma. Ay, pastor ka ba nakaw? Apag iso apangal daw, dito yun amangal daw. Kasta ti agaram. Ha? Ngayon, day, apay ngay akas tati ko nam lakay. Kasta ti agaram kunak. Ranaan na ti oras ti pandangan. Tapno libre kaan. Malala. Ingka pastragan ta pagtugawam. Pangurayan na iti ayab iti kaan. Ha? Ibaga maatasan ngagbabaen. Tano siya, ayos laeng dayta. Kasta ati agaram, amuna nga ibirok ti buksit na. Anak, di ka agbabay na barok. Agsidakalata iti adobo a karnit manok. Ay, warin ba raw? Uwan, tata. Datalopo. Ikabil mo di tarabaw ti kasla bulkan mayon ngayon napoy mo di taplatom. Uwan, tata. Dai, mas kadimot na talinutok asidaan taya o baraw ka. Mas nana. Kasto iti paborito ka luto. Kunaklano di mo kaya ti umay sumango itay, atoy. Pinilit nak mo ngamin. Dakas ka na pagkudkudan ti grasya. Ay talaga nay, awan ka di ti panyom. Ha? Ako adda tata. Pasensyahan daklo ko man Medyo dagaangan nak ngamin. Isong agling utak. Ay, gusto launay tay ko na dabarok. Anya day tata. Kuna ti daduma. Kasta ti manugang. Sala agling ut namangan. Ay, lakay. Ala ni tatang, nalabos ti angaw na. Ah. Ay, di ka masaksakitan atoy ha. Kasta talaga ni tatang ko namang rabak. Iso pasensyakan. Lakay, talon sa amot amanok ti pagsasarunwin yung nga ilaban inton bigat. Wan, ket ipanek ko ti pumusta. Masigurado maya amang abak amin dagajay manukyaw. Wan kasla di nakamamaw. Sana ka basta pumuspusta. Ay, huwan mo't yet di lakay. Sana na malakab ti sinyalis ti swerte dagitoy nakulap ko. Iso asigurado mga bakak manaon bakit. Ay, nasaya at Ay, saus. Dakelon ti masinsuan tayaw. Manipod rinugyam ti nagtartarakon iti ipapalo tamanok. Ay, talaga nga umasinso tayaw. Gapo iti swerte kadag iti manukaw. Iso at talo man ti ipalot minton bigat. Tapno mamaminsan ti isasarak ti swerte. Tatang, Apay, Lilay. di kay unay mang namnama. Ay, sus di ka man kumungkontra anak ko. Ang mga masukal ti swerte. Sayang jay 500,000 nga abakag iti pusta. No masukal ti swerte asumungsungan. 500,000 ti abakan nyo? No mga abak dagijay ipalot yo amanok yo? Kitwain, nukas kasanaw. Maude na panagpustak iti dakkel no makaswerte ak ita. Dakkel kwarta daytan, lakay. Ay talaga dakkel. Nalakay at makaputput iti 500,000 iti unos latyag malam. Anya ang makaput-put asasawam mo't lakay. Maput-put amaya dayta akaado ti kwarta. Wala. Malakit ibayon kunto lang aruday. May ay. Ay mangisagana kanto iti bayon bakay. Ay, oh, naikot nga tan nga apal, dagiti maabak tumanin iti pusta. Ay, oray lakas lamaswat tumanin dagiti matada iti apal. Ala datatang kun nanang. Talaga anam na maundan ti panangabak damanan. Ay, awan pan nakaabak na gidya manok tayo anak kao. Ay, talaga. Iso nga itapay lang.
Panunutamaw no anyan to ti pangigatangam iti ipabaratoken ka. Anya? Wan, anak ko. Ha? Ikan na kanto kanaw ni tatang mo iti 50 mail. Oh, madi ka pa ay. Sobrang sada mang karyas ka na maring inang. Namnamang damanan ti panangabag di palot da manok da. Ha, awan pa'y limpyo mat kadagi jay nga agasawa. Agpada da asugador. Ni inang mo. Agpa'y sumag. Ang maguray ka man, barao. Ado manang ti palot da manok da. Talo! Sabalin tula ti abakan da iti postada iti sabali ama ipalot. Iso asaan to lang ata akagudwat milyon ti abakan da. Dahita ti ipalpalastog da. Ay, di damang namnamalaunay. Tano maabak da. Kasladan tula na lamaw abat-og. Gapoy ti sakit tinakam da. Ha? Sobra mo dahita ako na yun inang. Ay, talaga ba? Agul uli magdalat ako man. Saan kat ama kaaduda nga agpalpalastog? Sa bagay. Ay, no siyak ti ag sa otorya. Maabak da kumakat oray italang. Tapno agparbang da. Ha? Aglablabasan da gaya nga agasawa. No apay kataka na yung da mga bak. Tas talati biyagi nang. Adadagitin nalalastog. Ngam iso da pa iti agsuswerte. Ang po tamtoy konaktorya. Addan tulapan nakaabak da. Ay saan namat maturog ti apaw. Di nalakit di itulaw nga addamang bukbukaw di tinamay. Iso amaabak dan tumaw. Ay na, ay jak kayatan akitaan ti madama alaban. Malas! Lakay. Mga abang jay may katlo manok tayaw. Kitaam kami na. Kitaam. Kasla. Tapwa ka muna. Takalaban mo. Yuhu! Tapwa ka mo. Ano maring? Manok ti kalaban di ti mayab. Ha? Kasta aya. Ay, sus! Delikadon mang karyas! Ay, sus! Ay, sus! Nabaliktadin di manok yun! Naabak man di may katlaw! Ay saubag! Malas! Malas! Timayabon ti kagudwat milyon apostata bakay. Kaya po na yan. Kasi nung naitang karya. Malas! Sikam samot ti malas bakay. Nagalas kitikas na kay magamot kanyak lagay. Ay, itawasin mo urot ka kung diryag. Iso pa ti pan nakaabak ti manok daw. Iso asikan sa ti malas. Ay, di nakmamasulin karyas. Dahil sa timang ala tilas to katahaw. Nang namakamot kami na amang abak na kita manok bao. Ang naman niya ngay naabak na bao. Inununan mo ti swerte. Ay, sayang pa di kagudwat milyon na pisos. Ay, maklo sana hindi account ta iti bangkaw. Kakapilitan nga irwarta amin ay. Mang karyas! Saan ay asikamat lang tinagkuna? Ano adda maabak? Katkas talati biyag kunam. Ada swerte, ada malas kunam pay. Di mo ka din malagay? Ay, ustaon. Di ka mo't sumana o di talakyan. Sikang sakit iti malas. Nini, di nakiraman iti malas mo mang karyas. Pangasem! Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka pa'y agbilang iti piyek, no di pa'y napwesaan dagiti itlog. Tampok dito'y programa tayo. Kus talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken iti mat direksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.